วัสดีครับกลับมาสู่ DragonBlack&White วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเก่าเกมหนึ่งที่ผมเล่นจบไปแล้วหลายปีแล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยผมไม่มาอาจเล่นเกมนี้ได้แต่ก็เล่นจบไปแล้ว2 รอบตอนนี้เรามาตามเก็บ achievement เลยเล่มใหม่แล้วกันไม่เล่นมานานมากแล้วผมตามล่า achievement เดี๋ยวก็มาเอาทำ achievement ที่ทำไว้ประมาณนี้นี่คือ achievement ที่ผมทำได้จะตามเก็บเสียต่อคราวนี้มาดูกันว่าผมจะตามเก็บครบไหมเกมนี้ 12 dreams for the Red Queen under crown of stone. 8 voracious beasts born from 8 restless nights. 4 nails piercing the flesh of the sinner. 1 prayer for the summoned called by this song. 'Tis perhaps the countdown to oblivion for the once proud city of London. 'Tis perchance her inhabitants' last dance alone to face death and pestilence. Confronted by the eerie and unknown, mortals became desperate for answers. A flock's flight makes for an omen, the falling of a star a dire presage. Turning to priests for interpretation when there was no reason to be found. When religion failed, men turned to science. I saw them build such vain cities, crafting machines made for endless war. New questions flourished as old answers withered. What is darkness but lurking sun? What is wall but enslaved stone? What is glass but tortured sand? What is song but a call to arms? What is hate but jilted love? What is life but death pending? Death. Since the apple was plucked from the sacred tree, mortality was believed to be God's punishment, a righteous snare to keep mankind from ascending to the stars. They were all so wrong. Death is not a wicked thing, nor some holy retribution. A true punishment would be to never know its sweet kiss. Awaken from the harshness and be born once more. เราฟื้นขึ้นมาจากกองซากศพมากมายผมตามเก็บทุกอย่างเลยแต่จะมีช่วงของเราตะที่เราว่าเอาเนื้อเรื่องเพียวๆเกมนี้สนทนาเยอะหน่อยเราก็เดินไปกระหายน้ำเหลือเกินอันนี้มันบังคับคือจุดเริ่มต้นของการเล่นของพวกเราเกมจะมีผลตอนจบด้วยสามารถจบได้หลายแบบแต่เราจะเลือกขึ้นกับการกระทำของเรา
Mary! Oh, no. Mary! แกว่ากะดูดเลือดน้องสาวตัวเอง Hold on. Please, hold on. Oh, God. Mary. No. No. น่าสงสารเปิดมาก็เศร้าแล้ว This horror. It's a nightmare. No! Please, a moment, let me explain. โดนยิงจนได้ These patrols are after me. No, no, don't shoot. This is a nightmare. I need to get out of here. ใช่เราต้องออกจากที่นี่ This can't be happening. No, please, stop. I mean you no harm. เงินนี่หายากมากเลย ถ้าไม่เร่งวนไปวนมา ผมจะทำแบบนั้นเร่งไปวนมา วนลูปไปก่อน หาเงิน Now, เงินนี่สำคัญอ่ะช่วงแรก who are you? Stay back. Sorry, but you left me no choice. กินผู้เล่นยากอยู่ตอนนั้น Who are you? Stupid beast. Let's see how he likes a bit of fire. เมื่อกี้มันเคาน์เตอร์ Sorry. ใช่ขอโทษนะ เราต้องการไปชีวิตรอด No, please, stop. โดนยิง เล่นตัวนั้นก่อน Who are you? He's dead. โอ้ กดช้าไป I mean you no harm. I need help. Die, you fucking leech. Please, listen to me. I can't make any sense of this. Shut up, beast! Who are you? What is this all about? What in God's name? I'll do the rest of the job. Just leave me. เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น The sun. It feels like it's burning me to the bone. ก็ผมจะบอกไว้ก่อน เมื่อเราเล่นผ่านไปรอบหนึ่งไม่ใช่แต่ว่าเล่นไปสู่ระยะหนึ่งตัวนี้ประตูจะเปิด ให้เราเข้าไปเก็บของ I need to find somewhere to บอกไว้ hide. ก่อนบอกไว้ก่อนเผื่อใครที่เล่นแล้วยังไม่รู้ Let me go. ช่วงแรกไม่ต้องคิดอะไรมาก I need to find shelter. มันเล่นวนลูปได้หลายรอบเลยนะ Is anybody there? What is this place? นึกว่าผมได้จบไปหลายรอบแล้วเพราะว่าเกมผมจบไปแล้ว2 รอบ นี่จะเป็นรอบที่3 2 รอบแรกคือคอมเครื่องเก่ามันเล่นแล้วกระตุกมากๆแต่อัดเกมไม่ได้ด้วย เลยแค่จบ เฟรมเลยก็ต่ำๆหน่อยเวลาเล่น นี่ลื่นละลืมเปิดแต่ตอนนั้นไม่มีเมาะไทยเมาะภาษาไทยไม่มี Brother, what have you done? Mary! บอกกันว่าจบแบบไหนมา Mary, I'm ผม sorry. เลือกตรงข้ามทั้งหมด Whoever did ที่ this ผม to เล่นมา us, ในเกมนี้ I will find them. ที่ผมเล่นจบไปคราวก่อน ถ้าดูชิปเมงผมออกก็นั่นแหละ
ที่ผมเล่นจบไปถ้าดึงไม่ออกก็มาดูพร้อมกันว่าเพื่อนตรงข้ามด้านไหนนี่เก็บของแทนนี้ก่อนโอเคต่อไปก็อันนี้ยังทูตอเรียลอยู่จนกว่าจะไปที่หนึ่งก่อนผมไม่สปอยแค่บอกว่าจะไปไหนเพราะมันต้องมีจุดมุ่งหมายเกม Let's run through his pockets. Picking the dead's pockets? Are you serious? I've still a rent to pay. He's got no more responsibilities. What's this? Go watch. Beautiful it is. We fancy it and share the takings. I suppose we are undertakers. Now, give him an Eve. That's impossible. ยุคสมัยตอนนั้นในธีมนี้นี่สัญลักษณ์ตัว Y ขึ้นทางด้านขวาเพื่อเซฟนี่ส่องกระจกหน่อยแปลว่าเราไม่เห็นกระจกเกมสมัยนั้นนะทำให้แสงเงาสะท้อนเราจะไม่ค่อยดีนะก็เล่นตีแวมไพร์เนี่ย Who goes there? เกมไม่เฉลย Who's there? Are you referring to me? ใครกะเราเนาะ No! No! I still have so much to accomplish. I still have so much left that needs doing. เราตายที่ไม่ได้ไงเก็บมีเข็มฉีดยาด้วย Lost. We need to leave. And now, there's time. I can save him. That's the enemy coming. The orders are to evacuate the hospital. Done. He'll live. And now what? We fight. Killing is a hell of a lot easier than healing. กลายเป็นว่าเราเป็นคนนี้ No, it never got easy. มีอะไรง่ายเก็บดิไม่เห็นหรือว่าอะไรช่างเถอะเปิดขยะอ่านเพราะอ่านไปไม่พลาดนะไม่อยากกลับมาบ่อย This makes no sense. None of it. No sense at all. ไม่มีผลเลย It's a nightmare. That's it. So be it. ไม่เชื่อว่าตัวเองฝันร้ายหรือรับไม่ได้ Rational thinking only.
เป็นจริงก็รอดไม่เป็นก็แค่ตายแค่นั้นแหละโลโก้เกมเพิ่งมา เกินVampyr ออกเสียงจะบอกเนี่ย This is absolute madness. I've lost touch with the real. ก็จะไม่เชื่อว่าเราเป็นแวมไพร์ Contains blinding sunlight into a glowing reflesh. นี่ซ้อมแล้วอัพสกิลคราวนี้เริ่มต้นจากแบบไหนก่อนเอานี้กันนี่ระยะประชิดอยู่แล้วต้นคนเล่นสัก3 สายแล้วแหละถ้านี้ใส่กิลต้องอัพไปตัวนี้ตัวนี้พอยุ่งน้อยที่สุดตัวนี้จะเอาอันนี้ก่อนแต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวเล่มไปเดี๋ยวเขาดูผมอัพแบบThat voice. จะไม่ถึงขั้นเทพอะแค่มีสกิลก่อน If I'm not mad, then it must belong to the one who made me what I am. I must find him to understand what I have become. เอาละเดินได้กด B จะเป็นสลับการวิ่งกับเดินใช่ศพหาไป1 ศพ These people want me dead. I need to leave now. เยอะ2ให้เราบิง Here's the leech. Here! My head's spinning. หัวเลยเจนนี้เท่านี้จะมีของอยู่ปืนใส่มาไม่มีกระสุน I'm still in Southwark. พอไปดูดเลือดกันก่อนดีกว่า I must reach the West End. 2ให้เราดูดเลือดได้ใช้สกิลได้ซึ่งดูดเลือดเนี่ยจะเป็นมาตะ Strength I never knew I had. เอาละMy being is a fire. อย่างนั้นมาละตัวนึงมาละ
ไม่ต้องจิ้มรู้นะว่าชอบจิ้มอ่ะอย่าพึ่งเก็บของ My reflexes. I'm not human anymore. ไม่ค่อยมีอะไรให้เอาละไปกันต่อตัวนี้ไม่มีหนูไม่มีเก็บ My poor sister. นี่รักของฉัน If only I had คุมทุกความต้อง control การ of เลือก my ได้ need for blood. Mary, someone will pay for what happened to you. For what happened to us. โทษคนตอนนี้เราโทษว่าที่ทำให้เราเป็นแบบนี้ The dizziness from the jump. I can now control it. คิดว่าตัวเองไม่ผิดเป็นเพราะคนอื่นที่เปลี่ยนเราให้ฆ่าน้องสาวตัวเอง What will London have to say to me? คิดว่าตัวเองถู So ก many questions. ถ้าคิดอย่างนี้ถ้าเราอยู่การกระหายเราได้เราคิดอยู่ถ้าหยุดได้เราสามารถหาทางที่เราไม่ต้องกินเลือดแล้วฆ่าอื่นนั่นแหละนี่สิ่งที่ตัวเองคิด Another corpse. Have the very streets of London become a mausoleum? ลอนดอน The man has been drained of all blood, but I can still smell the scent of it. อันนี้แค่สอนเรากดนี่วิชั่นแวมไพร์ Follow the scent's trail. Perhaps it will lead me to my assailant. Fresh blood. The smell is so บ strong. นนี้สุดบินได้ Where has everyone gone? According to the blood patterns, that's where the victim was attacked. So that must be the killer's trail. แล้วเราใช้สกิลบ่อยกระสุนยังไม่มีที่เก็บนี่จำเป็นในการเล่นคนดีของเราไอ้ย่อยเลยไม่ต้องคิดมากถ้าเล่นปืนนี้ก็ดีเล่นไหนก็ดีหมดอะแล้วแต่อารมณ์จะรอเก็บอัพอันนี้หรือเราใช้สกิลบ่อยแล้วได้เลือกเพิ่ม 20% นี่3สกิลปล่อยสกิลเดี๋ยวผมดำข้างล่างด้วยแน่นอนว่าหน้าเสียเลือดเยอะบ่อยด้วยขอการดูดเลือดเพิ่มหน่อยนี่ดูเอาเลือดเพื่อใช้สกิลเพราะมีว่าดูดแล้วได้เลือดดูดแล้วได้สกิลเราเอา2อย่างเลย At last, a little life. เดี๋ยวค่อยคุยแล้วกัน Whoever he may be, the killer recently entered this bar. Maybe some of the locals saw him. เป็นใช้ต้นลงมาข้างล่างอยู่แล้วขึ้นข้างบนเลยแล้วกัน But they're looking for vampires, and they're most efficient. They'll not relent until the killer has been identified. I have a common objective, but I require... I think someone is eavesdropping. Are you certain? You might as well come in, whoever you are.
Slowly, vampire. Who are you? I mean you no harm. Saith the vampire. Present yourself. I need a word. Anyone? เอาละไอ้สิ่งนี้มึงมีผลกับเรามาก ขอสปอยจุดประสงค์อันนี้ก่อนแหละมึงถ้าทำให้เราหมดสตามิน่าและดูท่าสกิลเราไปได้ด้วยทำเราใช้สกิลได้ไม่ได้ ไม่มากใช้สกิลได้ถ้ามีสิ่งนี้อยู่มันจะมีตัวให้เราสู้ตัวเพศนะสู้ยากมาก กว่าจะสู้กับมันได้โอ้โหน้ำตาแทบกระเด็น And who might you be? Tell me, who are you? First, tell me what you want. Then I may tell you. That's none of your concern. Sir, you have entered my room in the middle of the night, pale as a corpse and shaking like a tree. So please, indulge me. Someone is molesting people. In fact, killing them. Biting them. The calling card of a ก็ vampire โทรศัพท์ like you. I've been hunted down in the streets and attacked. I'm a victim here too. I believe you. Then if you are not a vampire, who or what are you? Dr. Edgar Swansea of the Brotherhood of St. Paul. I am performing an independent investigation here in an attempt to understand precisely what is going on. What have you uncovered concerning the murders? It started a few nights ago. Rumors of violent murders. The docks have always been, shall we say, somewhat unsavory. But this is different. How different? A vampire is at work here. Famished. Reckless. It must be brought to ground, and quickly. I heard another voice, that of a woman. Who were you talking to? Ridiculous. I have no idea what you're talking about. Something tells me not to trust you. Then the feeling is mutual. And what exactly is this brotherhood? Sir, if the name is not familiar to you, then we shall discuss it another time. บัตเทิลฮูดจะมีผลสำคัญตอน Then ท้าย help me find the culprit. I may. If you'll first tell me why you opened this door. I followed a trail. The scent of blood from a recent victim. It led me here. You thought I was your aggressor. That explains a great deal. We are both chasing the same shadow. A shadow, indeed. Yet I heard his voice in my head. There was a moment I believed I was mad. You should let me handle this affair. You've no idea what you're up against. No. I will find the monster. He is mine. How will you do any better than I? But then let me ask you this. What are your intentions if you find the killer? I will at last have the answers to my questions. Then I can only wish you good hunting. And pray we shall meet again. เอาละ If ไปคุย Swansea กับ is ผู้หญิง not ถู my ก attacker, ขัด it พื้น means somebody ถูพื้น else came here tonight. Evening, sir. Can I help you? I have a few questions for you. Well, if you must. I spoke to Dr. Swansea. He's not the man I'm looking for. Now, I want the truth. The truth? What do you mean? I suspect that someone else was here tonight, and I don't think Tom wants to tell me about it. I'm just the barmaid here, okay? If Tom says you're the only visitor we had, then you're the only visitor we had. I can feel your fear, madam. Please tell me what's going on. It's William Bishop. He came in here earlier tonight and well, I thought he was going to clock someone.
Tell me about this William Bishop. Will was a sailor who worked at the cannon factory before he lost that job. A nice bloke, really. He's never been violent. Until tonight. Why keep it a secret? Why not tell me about it? Tom's nothing if not loyal. After Will lost his job, he offered him one ear. They used to be good mates. But recently, Will started to get very aggressive. I see. Thank you for your candor. I'll be sure to talk to Tom. นี่เคยเพื่อนที่ดีนี่แทบดูไม่ออกเลย There's gotta be something can be done to get out of this. My God, sir, you look like Jonah's whale just spat you out of hell. Can I get you a drink? No, thank you. I'm not thirsty. ใช่เราไม่ได้ขอแห้งกับน้ำขอแห้งกับเลือดเนี่ยเลือดไม่มีโดนท้องเลย Tom, talk to me about the visit from your old friend William. Yes, Will came by tonight, but he's not my friend anymore. I need to find him. It's a matter of urgency. Do you know where he is? You could try his boat. It's up by the North Pier. He sleeps there when he's too drunk to get home. Please describe him to me. What do you expect? He's a tall, sick bastard with a bad rash and torn old clothes. William used to be strong. Now he's a mess. Thank you, Tom. If you see him, tell him I don't want him back here unless he cleans up his act, okay? ได้เลยเดี๋ยวไปหา I will get to the bottom of this intrigue. What's been done to me, to this city? สวัสดี The body is still warm. This man has just been drained of blood. This man was armed. He tried to defend himself. This corpse has been dried of its blood, just like the previous victim. What's this? Some sort of note. These men, they're a company of professional vamp blood and empty gin bottles. This bishop fellow is something of a heavy drinker. ดื่มหนักมาก There are blood splats on the other side of the canal. I must reach that barge. กลัวไม่รู้สินะมาแล้วเธอจะมีอาวุธหนึ่งชิ้นนี่จำไม่ผิด It's locked. หรืออ๋อยังไม่ถึงดีกว่าไม่รู้เรียบร้อย Ammunition crate. Good. I may need a lot of bullets. I feel like I'm back on the front line เดี๋ยว again. จะนับต่อไปกัน Over there! ในการหาเงินก็หาแต้มอัพแต่ผมจะพยายามไม่นอนให้น้อยมากที่สุดเพราะจะมีผล Man says bloodsuckers don't get in here. You've got one job, and that's to and find a fuck. นี่จะสอนไม่ต่อต้านเลือดกับเงาแต่ต่อต้านของมีคมอันนี้ต้องต้านปืนคือดาเมจจะน้อยลงถ้าใช้ปืนกับตัวนี้ โอ้เต็มขอดูเลือดหน่อยแล้วกัน
สอนทีแล้วถอยโอ้โหพลาดตัวทุกทีเลยจิ้มตัวเองเท่าไหร่เดี๋ยวไม่ฆ่าตัวนั้นเนี่ยเราจะมาเอาตัวนี้ก่อนนี่จะตัวหลังตัวนี้นี่แหละบังคับจริงๆนี่อะไรล่ะเก็บหน่อยไม่ถึงเวลาเหรอมันเก็บนี่ก่อนแล้วกัน300 พอยต์ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งเริ่มต้นตัวนี้มันจะไม่มีผลถ้าเรานอนอัปเกรดแต่ก่อนนะเรานี่ไปแล้วอัพดูดเลือดรักษาตัวเองต่อมาผมจะอัพตัวนี้ต่อนี่น่าจะอัพเงาก่อนช่วงเริ่มต้นยังไม่มีผลอะไรแต่พอช่วงเริ่มต้นที่นี่แล้วห้ามนอนเด็ดขาดนี่เวลานอนนี่แต่ฟื้นชีพเราหรอเพื่อเราไปตามล่าและเก็บของมาทำยาเพื่อไปรักษาชาวบ้านที่ผมจะทำสองมือตอนนี้ยังไม่เล่นสองมือของมือเดียวกัน This creature is bedeviled. I must put it down.ดูมินิฟอร์สักหน่อยขอเก็บเร็วไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเก็บเดี๋ยวไม่ต้องวิ่งตรงนี้กลับมาได้อยู่แล้วเดี๋ยวกลับมาถึงจุดเนี้ยลำบากหน่อยผมเก็บของที่จำเป็นกันหมดละ William was an honorable man. I could have saved him. Mr. Hampton, are you in there? I knew him well, another lost soul, a kindred spirit. Sir, listen to the sound of my voice. I'm a doctor. You're suffering from shock. I must return to my flock. They'll stray without me. Remember, certain skulls are every bit as resistant as we are. Who are you? What do you mean by scowl? You truly are a newborn. I should have realized. Wait. You are the woman from the bar. Are you like me? Can you help me? I believe, sir, I already have. บิงเก่งจริงๆ
saints! You've solved the mystery of these terrible murders. Patience, good fellows. I've come to offer help. Just พาร์ท give แร me ก a จะขอ moment จ to บไป secure ทวน my ตอนนั้น boat. แล้วกัน We can leave ใกล้ละ this awful place. William was not the evil man they claimed. He was just taken by the thirst. He needed this drink. This man requires medical attention. You'll see he gets to the nearest hospital. No, please, I must tend to my fold. My flock needs me. There, sir. Go with a good Dr. Swansea. He's resourceful, and I'm sure he'll take good care of you. You'd best come as well. The sun is soon to rise, and you'll need a place to rest. I just need a moment. If I can learn something about what has happened to William, I'll be a step closer to understanding what happened to me. This poor creature can't be my maker. อ่า Could it be some subspecies of vampire? I must find a place to analyze the blood. จะเอาอันนี้ไปวิเคราะห์ Where are we headed? We're on our way to the Pembroke Hospital. It's just across the canal. They'll have a bed for poor Mr. Hampton. William was... What manner of creature was he? Predator, prey, villain, and victim. Who can say? The important thing is that he's been stopped. Duly noted. And the woman? What... Who is she? What woman? Oh, don't play me for a fool. You used me to locate that skull. You must know who she is. And I thought you a gentleman. You shouldn't talk about a lady behind her back, but I will tell you she values her privacy. Were London as peaceful as she appears from the middle of the canal? If only that were the reality of the situation. To be honest, I've always tried to avoid this part of town. Pembroke Hospital is the last bastion between the rest of London and the epidemic. The flu has decimated the East End and the war still rages. Welcome to the front lines of a plague. This is where you work, Dr. Swansea? I am the administrator of Pembroke Hospital. I thought you were here in service of your mysterious order, the Brotherhood of... Of St. Paul's Stone, yes. But first and foremost, I'm a man of science. A physician, like yourself, Dr. Reed. How do you know who I am? No need for modesty. You are Dr. Jonathan Reed, a surgeon of some caliber and renown, if I'm not mistaken. You are correct, sir. I knew it. I had my suspicions. But when you took the blood sample from the corpse of poor William, I was certain. Dr. Reed. Marvelous. Have we met? I attended 3 of your seminars before the war. I have the utmost admiration for your research. And what a turn of fate. England's most esteemed blood specialist returns to London a vampire. That word, again. From a so-called man of science. I understand. Traditionally, the role of science is to refute myth, but when myth walks among us, the Brotherhood of St. Paul has dedicated its purpose to their study. There's so much for you to learn. Of that, you are right. Well, then let me be blunt. Join my staff at Pembroke Hospital. As a physician. I suspect you'll not find a better post of employment to contemplate your predicament. This is sudden. I was returning home to see my sickly mother. But alas, that was before contracting this... affliction. Dr. Reed, take a moment to consider. The post would be for the night shift, providing a good explanation for your absence during daylight hours. You'll be adequately reimbursed and have a place to hide. I even had the forethought to bring some clean clothes. So, what do you say? It seems I have little choice.
But yours is a generous offer, so I thank you. Brilliant! Oh, Jonathan, this is one for the book and the beginning of a beautiful friendship. Dr. Swansea, thank goodness. I was beginning to be concerned. Worry no more, Nurse Crane, for I bring good news. Oh, Doctor, what a night. We lost 2 more patients. Nurse Scow said she couldn't take it anymore and resigned. Yes, well, I'll make a new rota in the morning. In the meantime, find a good bed for Mr. Hampton. Be sure to pay attention to his needs. Of course, Doctor. Oh, and Dorothy, Yes, Doctor? Dr. Reed here has just returned from the front. He served King Country and will be joining us here at Pembroke. We're very lucky to have gained a surgeon of his talent, and one so experienced in blood transfusions. That is good news indeed, Doctor. Oh, yes. Here at Pembroke, it's not what we have, but what we haven't. It's only thanks to Nurse Crane and the staff that our ship doesn't sink. If you have any questions, just ask her. Duly noted. Thank you. Your assistance is required, Dr. Swansea, immediately. Welcome aboard, Jonathan. We'll catch up after my rounds. Coming, Nurse Crane. I'm coming. หมอพุทธชีวิตต้องมาพาดชีวิตทำใจไม่ได้ดูกันสิชึบแทงเชื่อRotten or pristine, each heart contains the source of life. Drink at this river, try it all. Oh, come on, you bastard! I won't bite. Sir, please. You've lost too much blood. Calm yourself. You think I didn't notice? Stop your staring and get me to an hospital, you arse! Insulting a good Samaritan. Not exactly the way to get rescued. All right, sorry. I am in pain here. My guts are spilling out onto the street and you're yabbering on. Yes. That's a very nasty wound you've got there. Take my word, I am a doctor. Dr. Jonathan Reed. Name's Clay Cox. I'd appreciate you helping me to a better place, Doc. Follow me, Mr. Cox. Let me assist you to that better place. พาไปที่ที่ดีกว่า Bring this fading light into the shadows. Dance with him the dance of life and death. No more. Not tonight. Not like this. I will not take another life. It is wise for the huntsman to sometimes let his prey go, but no famished hunter can run for long. มันไม่ได้ทำให้เราสนใจ เอาละ Doctor, where have you been? I've little time to play hide and seek with new staff members, no matter how illustrious they may be. I found a wounded man by the docks. He answers to the name of Clay Cox. He requires urgent medical attention. Already making the rounds? That's the Pembroke spirit. I'll ask our porter, Milton, to bring him back immediately. Thank you, nurse. What can I do for you? Dr. Swansea insisted we provide you a quiet office. You'll find it on the 2nd floor with your name on the door. Thank you. Nurse Crane, isn't it? Yes, Dorothy Crane. Welcome to Pembroke Hospital, Dr. Reed. Your office has been prepared.
I would like to ask a few questions first. If you could point me in the direction of my room again, nurse. Second floor of the hospital, left after the stairs. It's the last vacant office at the end of the corridor. And Mr. Hampton, the patient we brought in, how does he fare? I gave him a sedative to help him sleep. Poor thing was in quite a state of shock. What kind of man is Dr. Swansea? Well, you accepted the job from him. I thought you would have known about your employer. It's right to assume Dr. Swansea knows far more about me than I do about him. You'll get to know him soon enough, and better than me. The administrator has better things to do than mix with us. Apologies, I've only just met him the once. This is sudden. I've only just returned to England. Dr. Swansea is a brilliant surgeon and the most compassionate physician. มีเมตตา Thank you, Nurse Crane. เราจำไว้อย่ามาซื้อขายด้วย Dr. Swansea is right. This ขอเรื่องแบบยาวๆให้เปิดไกลๆหน่อยในเรื่องที่ผมจะไปฟาร์มไกลๆจุดฟาร์มวงเวียนนี่อาวุธแล้วก็เอกสารที่ทำให้เรานี่ข้อมูลคนนี้ This must be the place. It's definitely away from prying ที่ eyes. ซ่อนถึงจุดเซฟพอยต์ Relegated to the shadows. A kingdom of my own. At least I won't be sleeping in a coffin. เอาละนี่เปลี่ยนเป็นดาบไอ้วิธีทุบชุบก็เปลี่ยนมันแถมจาก DLC ที่ผมซื้อช่วงแรกมันแถมมาซื้อตัวเกมจะได้ทุก DLC ฟรีมันก็ไม่ได้เทพอะไรล่ะ The flower's dying. It needs water. แต่เราไม่มีน้ำให้สิมาวิเคราะห์ยาหน่อยนี่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ผสมแล้วก็อัปเกรดได้เปิดมาใหม่ด้วยWilliam Bishop's blood. ใส่ปืนก่อน It is much more unstable than human blood and shows แล้ว extensive ก็น้องอัปเกรด mutation. But this is not what happened to me. นั่นเป็นอะไรให้อัปเกรด Must ล่ะ keep on searching. ไม่มี The sun is about to rise. I can feel it. ถ้าพวกนี้มันก็ I'll จะใช้ continue สิ tomorrow night. I have so much time now. ที่จะอัพต่อขอเก็บไว้ก่อนมันต้องอันนี้ก็อันนี้ยืนยันมันต้องการให้เรานอน If I'm to stay here until my research is complete, I'd better learn to hide my true nature from the mortals. เอาล่ะขอจบไว้ตอนนี้ก่อนแล้วกัน Thirst for blood. ไว้เจอกันคราวหน้าพาร์ทต่อไปสวัสดีครับ